Quod eso Ave amabile, fonte d'amor purissima, nel più profondo spirito ogni dolcezza infondimi, fa che mi accosti trepido, fa che di te mi abbeveri e del tuo cuor che sanguina oda gli ardenti palpiti. Sensi e pensieri mondami, d'ogni peccato lavami, in te, Signor, si placino l'ire superbe cupide. Figlio smarrito ed esule, nelle tue braccia accoglimi, io voglio in te rinascere, mite, benigno ed umile. Coloncina al Sacro Cuore di Gesù. O mio Gesù, che hai detto: In verità vi dico, chiedete ed otterrete, cercate e troverete, picchiate e vi sarà aperto. Ecco che io picchio, io cerco, io chiedo la grazia. Pater noster qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. O mio Gesù, che hai detto: In verità vi dico, qualunque cosa chiederete al Padre mio nel mio nome, egli ve la concederà. Ecco che al Padre tuo, nel tuo nome, io chiedo la grazia. Pater noster qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. O mio Gesù, che hai detto: In verità vi dico, passeranno il cielo e la terra, ma le mie parole mai. Ecco che, appoggiato all'infallibilità delle tue sante parole, io chiedo la grazia. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sacro cuore di Gesù, confido e spero in te. O Sacro Cuore di Gesù, cui è impossibile non avere compassione degli infelici, abbi pietà di noi miseri peccatori ed accordaci le grazie che ti domandiamo per mezzo dell'Immacolato Cuore di Maria, tua e nostra tenera Madre. San Giuseppe, padre putativo del Sacro Cuore di Gesù, prega per noi. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe audi nos. Christe audi nos. Christe exaudi nos. Christe exaudi nos. Pater de caelis Deus. Miserere nobis. Filii Redemptor mundi Deus. Miserere nobis. Spiritus Sancte Deus. Miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus. Miserere nobis. Cor Iesu, Filii Patris aeterni. Miserere nobis. Cor Iesu, in sinu Virginis Matris a Spiritu Sancto formatum. Miserere nobis. Cor Iesu, Verbo Dei substantialiter unitum. Miserere nobis. Cor Iesu, Maiestatis infinitae. Miserere nobis. Cor Iesu, Templu Dei sanctum. Miserere nobis. Cor Iesu, Tabernaculum Altissimi. Miserere nobis. Cor Iesu, Domus Dei et porta caeli. Miserere nobis. Cor Iesu, fornax ardens caritatis. Miserere nobis. Cor Iesu, iustitiae et amori receptaculum. Miserere nobis. Cor Iesu, bonitate et amore plenum. Miserere nobis. Cor Iesu, virtuum omnium abyssus. Miserere nobis. Cor Iesu, omni laude dignissimum. Miserere nobis. Cor Iesu, rex et centrum omnium cordium. Miserere nobis. Cor Iesu, in quo sunt omnes thesauri sapientiae et scientiae. Miserere nobis. Cor Iesu, in quo habitat omnis plenitudo divinitatis. Miserere nobis. Cor Iesu, in quo Pater sibi bene complacuit. Miserere nobis. Cor Iesu, de cuius plenitudine omnes nos accipimus. Miserere nobis. Cor Iesu, desiderium coelum aeternorum. Miserere nobis. Cor Iesu, patiens multae misericordiae. Miserere nobis. Cor Iesu, dives in omnes qui invocant te. Miserere nobis. Cor Iesu, fons vitae et sanctitatis. Miserere nobis. Cor Iesu, propitiatio pro peccatis nostris. Miserere nobis. Cor Iesu, saturatum opprobris. Miserere nobis. Cor Iesu, attritum propter scelera nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, usque ad mortem obediens factum. Miserere nobis. Cor Iesu, lancia perforatum. Miserere nobis. Cor Iesu, fons totius consolationis. Miserere nobis. Cor Iesu, vita et resurrectio nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, pax et reconciliatio nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, victima peccatorum. Miserere nobis. Cor Iesu, salus inter sperantium. Miserere nobis. Cor Iesu, spes inter morentium. Miserere nobis. Cor Iesu, deliciae sanctorum omnium. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Iesu, mitis et humilis corde, fac nostrum secundum cor tuum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, respice in cor dilectissimi Filii tui, et in laudes et sanctificationes, quas in nomine peccatorum tibi persolvit, isque misericordiam tuam petentibus tu veniam concede placatus in nomine eiusdem Filii tui Iesu Christi, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Sacro cor di Gesù, devenga il regno tuo. Sacro cor di Gesù, io credo all'amor tuo per me. Sacro cuor di Gesù, io confido in te. Sacro cuor di Gesù, formato in Maria. Sacro cuor di Gesù, frutto del tuo intatto amor. Sacro cuor di Gesù, io adoro te. Sacro cuor di Gesù, che tanto hai patito. Sacro cuor di Gesù, trafitto da una lancia. Sacro cuor di Gesù, io credo in te. Sacro cuor di Gesù, sei tu abisso di virtù. Sacro cuor di Gesù, la gioia mia sei tu. Sacro cuor di Gesù, io spero in te. Sacro cuor di Gesù, fornace sei di carità. Sacro cuor di Gesù, avvampa il mio cuore. Sacro cuor di Gesù, io amo te.